Дур-Дуры скъола-интернаты сарӕзтой хуыйджыты ӕмӕ хъӕддӕсныты ӕрмадзтӕ. Хъомылгӕнинӕгтӕн фӕзынд хорз фадат ног дӕсныйӕдтыл сахуыр уӕвынӕн. Бацӕттӕ сын кодтой дыууӕ сӕрмагонд ӕрмадзы. Ныр уым цӕттӕ кӕндзысты хуыйджытӕ ӕмӕ хъӕддӕсныты. Куыд кусынц ног цехтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ цас цӕуынц, уыдӕттӕ базыдтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Хуыйджыты ӕрмадзмӕ ӕрбаластой ног кусӕнгарз ӕмӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг итутӕ. Цех дихгонд у ӕртӕ хайыл къахыдарӕс хуыйӕн, арӕзтадон ӕмӕ хъӕдӕрмӕджы куыстгӕнӕн. Рацарӕзты размӕ ам ахуыр кодтой алы кары 12 адӕймаджы. Хъӕдӕрмӕгӕй кодтой алӕмӕты рӕсугъд дзауматӕ. Ам мын сывӕллӕнтти хӕццӕ косӕнгъӕдӕй къелатӕ си кӕнӕн. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, ардиги сӕ туххӕй дӕр нӕ расурдзӕнӕ, хъӕбӕр цӕунцӕ, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, фӕрсунцӕ. Ремонти фӕсте ами уодзӕнӕй дзабурхуйӕн станоктӕ ниввӕрджиан ами, ма хеуонӕбӕл архайдзӕнӕнцӕ, амонджиан уодзӕнӕй си строительный дзаумӕуттӕ дӕр ивӕрд, уонӕбӕл дӕр син амонджиан. Удта мӕнӕ гъӕди куст ка е дӕр ами байзайдзӕй ма еуой дӕр идарддӕр хӕссиан. Давид Беденашвилийыл цӕуы 13 азы. Интернатмӕ лӕппу бахауд афӕдзы размӕ. Йӕхицӕн равзӕрста зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыст. Фӕнды йӕ, цех тагъддӕр куы сцалцӕг кӕниккой, уый. Ахуыр кӕндзӕн къахыдарӕс хуыйыны сусӕгдзинӕдтыл. Архайын хъӕдӕрмӕгимӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Фӕнды ма мӕ къахыдарӕс кӕнынады сусӕгдзинӕдтӕ хуыздӕр базонын. Афон куы рцӕуы, уӕд сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ ацӕуынц сӕ альма-матерӕй. Уӕвгӕ се ппӕт социалон уагдон нӕ ныууадзынц, иуӕй-иутӕ баззайынц интернаты. Баззайынвӕнд чи скӕны, уыдонӕн ӕрмадзты рацарӕзт у ӕцӕг ӕхсызгон хъуыддаг. Фадат сын дӕтты сӕхи раргом кӕнынӕн ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ дӕсныйад ссарынӕн. Ӕркаста ма исбӕрӕг кодтан, чи гъӕуй мах скъолайи, цӕхӕн ремонт гъӕуй, цӕхӕн техникон базӕ снӕуӕг кӕнун гъӕуй, уони. Ма хечи фарстатӕмӕ гӕсгӕ ачи бони-бони конд ӕрцудӕй ӕ фулдӕр хай ремонти дӕр ӕма оборудований хабари дӕр. Нацпроекты фӕлгӕты интернат «Надежда»-йы фӕзындзӕн анимацийы студи, робототехникӕ ӕмӕ аграрон промышленность. Программӕ «Нырыккон скъола» ӕххӕст кӕндзысты 5 азы. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ «Надежда»-йы фӕуыдзысты ног ахуыры азы райдианмӕ. Тагъд рӕстӕги нӕ сувӕллӕнттӕ цӕунцӕ Тӕмискмӕ уолӕфунмӕ, ма мах ба ечи рӕстӕгӕй рапайда кӕнджинан, ма и ремонт кӕронмӕ рахъӕртун кӕнджиан. Скъола-интернат «Надежда»-йы ӕдӕппӕтӕй ис 61 сывӕллоны. Ис сӕм алыгъуызон бӕллицтӕ. Кӕй хъӕдӕрмӕгимӕ кусын фӕнды, кӕй та зындгонд дизайнер суӕвын. Сфӕлдыстадон ӕрмадзтӕ уыцы хъуыддаджы сты фыццаг къӕпхӕн. Брытъиаты Феликс, Дзукъаты Эллада, Бзыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.